mandiri. Oh, coba Bapak cerita dia pe proses. Itu yang Depe proses pertama kan mo tumbu padi. Ah, tuh. Nah, kan kalau dari mo tumbu padi, dia pake sosiru. Pake sosiru. Iya, iya. Dia kan mengetak depe nama. Mengetak. Mengetak. Oh. Terus? Mengetak. Setelah itu baru meniri, yo. Meniri. Begini dia. Karena torang kecil memang begini torang pe. Oh, dari Riki ini alat ini? Oh, masih Riki, tahun 80-an masih pake torang ini. Oh, iya. Iya. Ah, seterusnya? Ah, kalau dia kan tasisa nanti padi paling banyak toh. Oh, iya, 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 iya. Depe beras kan so paling banyak. Jatuh. So di bawah. Jadi so kurang mo pilih sedikit. Jadi yang depe padi ini masih ada, ulang mo tumbu. Ulang mengetak dia. Nah, baru, oh, ta proses ulang ya. Proses. Baru kalau dari mengetak itu baru ulang meniri. Gini kok dia. Meniri. Sama dengan itu dulang mas dang. Oh, iya, iya. Sama dia. Depe proses. Bapak fam apa? Lanong Buka. Oh, pantasan, pantasan.